musik nami. Ato raso dibuat kami dua tua di godang nami. Jumolo ma alu hodama tu debata situ lusada. Mau lihat tema di hamu par musik nami, nunga di pasat tamu, alu nami tu debatasi tu lusada, nuaing pe, alu hodamang matu akka suruh-suruan, dohot akka halak nagadia. Mau lihat tema di hamu par musik nami, asa siajur mula topa. Asa bama di hami godang mula-mula laos padomu matu godang sopa asa bersopa atau hami tua pangisi di parbanua bijak sama dengan mau lihat emak di hami parmusik nami asa lihat indah panggabian lihat perhorason di hami pangmula di hauria suak soni di hasutuan baima di hami godang lihat abang sama dia. Musik nami asabek kamu ma godang nama masu-masu ede huria ma bek kamu. Di godang sen pangulio ni Huria sahabat di hamu partikian sama dia video mata pastor pola kata mau lihat do nabu di pasata di partikian oleh posrohan nami raja nami amang pastor rodo kami majalah kamu marhi de tortor molope hola tortor nabu di pasata di partikian uli jalalas marohani amata pastor sayang giat madile namata di bada pasupano amata pastor asabu tong ditanya ko na mata pastor kami terlumu biak kau makmu na adong di naguri siya porason jadi songoni madihita suhu tate asa tadok mamaula te to bangulan di huria marhite tortor jadi lakaman do di jolo mangiu mahita sudi jadi songoni ma amang parmusik nami mangido kami asa bamba jogodang na hobar tusi asa salah kami amata pastor nami.
di batu bahami di partikenon uli jalalas marohani pangulan huria dot amata pastor songoni dokun nama dua si titik si kopa golang-golang pangarahuna odi so sadia pinoang dawudi jalakok kami di partikenon asi marohani mata di bata sedeta bayi hitak kapasu-pasu songoni masahana hatam muliatan nami tuhamu pangulan huria nami dalam berpangiduak kami tong tuhamu raja ni guru nami dung si kopan na tortorton asalik kamu ma pastor tamangan do takar bongan ate songoni mapas ni roha siap kami hasuhu to bunga tangan nami dohot hebeng asa dosong ni tua ma dohon nami dinasti roha nami asa tua mana marhal todul nomor rubian horos matutu kami nama jalo pangulan di huria sama suang ni mata pastor kita bayi dewa tama di hamu pasu-pasuna na mangalean jadi sonari aman tahu jungi ma godang ta jadi tuhamu par musik nami alanang sipul dohame membuat doni godang asa songone nama tua madohon nami dalat tu siatar doang go multio dalat tu parapak doang go panara bae ma dihami sititio las padoma tu hasaharan